khou riulou e. Asei tuang pary, The Matchless Love of Mother, kida khang makmeipui ramzian. Zaeng neih khat kiu uza rui alau ganv khat ta kaw patna sa e tu e. Abungc le, nang rui nzianliangmei ganv ruh zanc hikeylou o tw tina, mi napu tei rui kamei nzianliangmei ganv ruh zanc hikeylou the tu e. Uza rui sa dat re, mi ganv ruh pang khou nang rui nzian chak makmei ganv panguh zanc khe ganv dat ro twna sa tina, mi napu tei rui kapammei ganv panguh zanc khe ganv dat the tu e. Mi tangv tei uza rui sa dat re, ataw thu ganv panguh zanc na nai the. Mi ganv panguh pang khou nang rui nzian chak makmei ganv thumh zanc ni khe ganv dat ro twna sa tina, mi na tei kapouc, kapei khatni kakaina zanc khe ganv dat the tu e. Mi tangv tei uza rui sa dat re, nkhamhmei khou nang pui nang pu zanc na nai e. Mi nei hei nang rui nzianliangmei nang pui khatni nang pu the. Kum e tiki mi nei pang khou ni nang rui nzian chak makmei ganv khat zanc khe ganv dat ro twna uza rui sa dat the tu e. Mi ganv khou tei mi napu tei rui kalung kabiuna kap the tu e. Kalam thu kamei kapui kapu ta nzian e. Kum e tiki uza rui sa dat the, abungc le, nang pu ramhmei thei nang pui zanc akhat thu khe ganv dat ni de twna sa tina, mi na tei kapui le kapu ta compare kida the tu e. Apu hei apui suang latrik hei e tiki, akhang latrik pa nchamloumei ganv mak ge. Ki apui rui adaeng khou dungc a akhang latrik nchamlou hi nchamlou e. Apu akhang puan gaymei liulou e tiki, apui rui apuan tingmik pum sawlou e. Akai khang ramh kage naimei kaguay apu rui kaphiang guang e tiki, apui rui ramh kaguayna zaucsilou e. Ai akhang simei ganv khou, apu rui ata hospital nduang ta re tiki, apui rui atuang sim rui swlou e. Apu katuang taanv taanc tana, kai guang dat ri thei kamei nthak gazi bam e. Tiki apui thu zingganv thay mak nga, katuang taanv luai mak san kamei taanv zing taanv zing a bam e. Apui kabung lungc khou ata bu chakiu ryanrana phunglou, ata puanlouna, ai arana ataanv taanv thay mak san kamei rui atuang sim rui swlou twna, mi napu tei rui ning pat the tu e. Kumna mi napu rui uza khou sa the tu e, uza le, apu ni akhang nthukmei de, kata ai nzian hak de tiki, apui atuang hero twna sa e tu e. Apui akhang nthuk ran e twna kapu zanc khe ganv kan the tu e. English tuang proverb khou kumna sa e, Home without mother is not a home. Pui makmei kaikhunc tei kaikhunc rap mak ge twna sa e. Kummei thei alauna pu rui kapui tuang gun khatni kapui ramzian ta thay kanmei ta kumna, aniu ni asei aniu pui tuang kathuk khatni aniu pui ramzian tei chaklou zau khou. Pui twmei hei kana nunc khang pam gay liangmei e. Pui hei reyliangmei uza swna kana nunc khang ramh kaguayna nchamlou e. Pui hei kaloumei pui e. Kana nunc rui problem phungc guangmei ganv khou kamei rui kalou e. Pui hei bang swna lung e. Kaganv kana kakai kakhunmei rui taanzihmei guay ta kamei rui taan e. Tingsi tinggay, zipsung zipganv, tingsei tinglwm ta thay mak nga kamei taanc ta re. Nrit kanmei puat phung, phungc nga kakai khang kage naimei guay kamei phungc guang e. Pui hei tugay gaymei tak tu kakai kakhun khang tingmik pum suanglou e. Pui rui kaganv kana ta nzianna tingmik pum sim rui swlou e. Pui hei designer ni e. Kakai how gay khang kamei rui kasiamh chuyna kasiamhlou e. Kana nunc khang gay kanmei puan piu tiipiulou e. Pui hei tingganv pat mak khou rui zip thau e. Kataanv luai mak sang kamei zip mak ge. Pui hei pu gaymei kum tuang e. Kana bou kaipu khou kamei rui zay thaulouna kathuplou e thei, kana tuang sumei tei amaan the. Pui khou rui maansei kakin kakin swna lungc guang e, khatni lungc pat bam e. Pui hei riuloumei pui e. Kakai khou guangmei kaguay ta neihlana riulou e, titu tizaenglou e. Pui hei tanc kanmei machine khang suang tanc e. Pui hei kachaek chana khang suang sini kung e. Ning nthuk nga aniu pui lam khou ning e thei, aniu pui hei ramh kaguayna di the twna sa nuh di the. Kalam thu kamei rui hei zu aniu khang talouna bam sini, atuang taanv phi ti o twna zaeng neih khatna sini kamei nai mak ge. Aniu pui rui tingmik pum tana bammei taanv hei, ganv khat ta lan ni thei kaman azuh puni cho? kasing chak ta ngam makmei taanv phi di the. Aniu khang kamei rui talouna bammei hei, zaeng neih khat khang na ni ramhmei, bu akhat khang na ni ramhmei, tingkum ruh khang na ni ramh mak ge. Tiki kamei ringc bam san katuang pumtan kat patna, nang khang akhang talouna bammei tuang the. Pui khat tuang panty hei kungliangmei e twna sa ni e. Ravguangc ta thuanc ku khou aniu khang pui gaymei tiilou e khatni tiringlouna bammei khang ta. Kalam thu, gaanvsaekc thu pui daeng khou khatni pui ram nzian ta thay mak nga lungc bammei ni azuh nai e. Pui makmei kaikhunc ta zau zau o, tazik sik sing a lung e, ru rang rang a lung e, kai kai kakuna lung e. Kana pang ta kapu rui zauclou ti mak nga, zingkei pu khou kaniw pui ta ningtowna, apui ni ringc bam mi thei gay hak ni tuang e twna kapna bammei azuh nai e. Tiki asei pui mak nga lungc bammei nunc guay khou salou ni e. Apui mak nga twna nang lung tangkhinna bam rio. Kalam thu ringhpouc rui nang pui khin swna nang ta nzian diang nga bam e twmei ningtowlou o. Aniu pui ta nzianna sakhwang swna lungc bam khou, Bible khou hylou e, Latchap 23 tuang 22 khou, nang ta puanc patloumei nang pu lat tei nking o, khatni nang pui karah pey keipu khou kata nzian o twna hylou e. Asei aniu lungning khou kakhan zauc khou, ai apui ta nzianna chakhwang swna lungc bam dai. Aniu pui ringc bammei dak khou, kata tiineih lana, kakhang tuni nimei titu lana, kata tipialou ni e twna ning bam dai cho? Ramhmei thei aniu pui kapumc swan keipu khou, katuang simrui swloumei phaan, nang zaeng khou rui atuang taanv taanc ta nuh mak khe twna, karana ta tiilungclou khang sw bam tu ni. Ramhmei thei gaeng makmeipui, ramh thay makmeipui, katun pat makmeipui, mbameipui, latrik thay makmei, nang lun sini zauc ni mak ge twna agay bam tu cho? Nang ta makuat ni san makuatlou tina, nang kai ta dat tho, ramhmei thei, nang lungc ni nimei bam thangc lungc tat tho twna alay bam tu cho? Aniu pui ganvdaih kaipu khou, aniu pui rui hei di aniu khang taloumei phi tei, aniu ni nzianna talou dat khou. Asei aniu lungning khou kakhan zauc khou, kamei cell phone, computer sinthay mak bam nuh de tiki, ringhpouc rui kakhang ningting pumtan tiilou e. Aniu alau swna daic thaumei nganvna, kamei aniu khang ramh kaguayna daklou e. Tuni sini kanac nunc rui tunina bammei thei, kamei thu tuni mak ge twna sa e. Kamuang khou tuni the twna phalou sini, kanac rui ama akhang tii o twna sa e thei, kamuang khou rui alih pat datna kanac khang tii tulou e. Kanac rui tu twna tuzihna gatloumei ta kamei tu e. Kabung ngu mak sini kabung ngu the twna sa e. Ryanra hak bam sini ryanra mak ge twna sa e. Kanac anau pu e thei zip mak nga kanac tuang siamruai sw e. Kummei thei aniu pui ryanra kaipu khou, katuang siamruai nzianmei le kazauhna aniu swlou bam dai cho? Puan gaymei piu nina bam sini, kanac nunc puan gaymei piuna neihlouna bammei tei, akhang neihloumei di the twna ning e. Kanac nunc latpiu tii mak nga, kai guang dat tii mak nga kalung ryanrana, kanac tabui ganv khou guang dat puni cho twna, napganv suanglouna zip mak nga nkhwanna bam e. Kaganv ta ping khou ni, kanac ta ping khou ni twna, lungckei lungcguang khang thay mak nga, kapna lungc bammei pui mpeyna aniu tuang society khou how e. Aniu khang nungaina bammei ganv khou, tugay zanggaymei naimei ganv khou aniu pui ta amuh e. Tiki aniu khang ryanra kaipu khou, aniu pui ta ningtow e. Aseimei guayna khou kariat ni e twmei thu, aniu pui tuang gun ta thayna lungc bam khou, kamei rui ngammei kam aniu khang taloumei khang ta thuanc kulouna lungc bam khou, pui khang ringhpouc rui akhaeng ngammei pumtan tiilou e. Ryanramei azuh ariuna bam sini kamei akhaeng a lungc e. Kanac nunc rui hei di sina kata swlou sini kamei kuaklou ngam a lungc e. Bible khou hylou e, Tapatmei 20 tuang 12 khou hylou e. Ringhpouc nangniw tuang Ravguangc ai rui nangniw khou tiiloumei kandih khou hei, nangniw tingpui maruina lungc bam khang rui, nangniw pui nangniw pu ta chakhwang sw o twna hylou e. Aniu panty lungsing a lungc ni e thei, aniu pui pu ta chakhwang champouh swna lungc nina re. Pui hei charynmei kaipat ringhpouc rui tiilou tuang e. Pui twmei hei ramh khatna rui sini kida dat khang mak khe. Asei ningtowlou khou, puipu tuang suaihiam hei Ravguangc tuang suaihiam le akhat re. Zip thau zayna kanac nunc khang khatni kakai kaikhun khang huayneylouna bammei paan khou rui aniu khang sisuaimei tuang maengc a zu zuna bam tuang e. Aniu ni aniu pui nunc pumc gay rui rih gayna panty lungsing a lung bam khang kalumlouna bam khou. Love is sacrifice tw e. Jisu rui kapanty kat patlouna aniu paapmei nunc ta gulou khang cross ru khou kamei thanglou kan tuang the. Kalam thu aniu paapmei nunc ta nzian tipui zaeng rui e. Mi tei kumna aniu pui rui ni aniu ta hei di kam nzianna kapanty kat patlouna aniu ta makuat maruailouna bam tuang the. Hei zaeng rui pui tuang tingmik khou na kha chakhwang champouh swloumei ramhna tingmik pum khatni aniu pui ring bam sang kaniw ta nzianna chakhwang swlou khou. Nkhamh chuimei khou Bible bam asak salou ni e. Latchap 10 tuang 1, Ephesia 6 tuang 1 khou rui na 3, Tatpatmei 20 tuang 12, Latchap 23 tuang 22 khatni 25. Mi Bible bam khou hei aniu puipu ta chakhwang champouh swna lung o twna hylou e. Mi guay hei pa lana ringhpouc latpiumei swna aniu puipu ta chakhwang swna nzianna lung kho twna karianpui tuang the. Chuloumei kathuic khou damcloumeipu Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw di tho. Amen.